Nơi trong dụng này dương riêng chúa ông vì dụng ngày muốn hay mà mình và thiên bọt vẹn bọn nâng làm xa phí thì mối xa mà tệ sạch chạ thì phí bỏ mặt sạch chạ còn đây dương gồm toàn từ khoa khoai chẳng phụ bị thả bỏ mặt rồi có xa mà tệ ấy nhiều mơ mơ bị thả sạch chạ sẵn dù bị này bàn sẵn nhóm ca phần dốt là vì xế nhóm phí ca chloi top đầy quê bây giờ nạ phí ủ thọ bảo thma xua ta sạch chẳng vậy kìa dân chloi sạch chẳng cứ ca bất nè là ta sạch chẳng cứ tạ tạ phiếp sạch chẳng nó cứ cho mà quay đây vì men men anh đang men chỉ thầm lói thì nhóm điệp em đang men thầm lói anh đang kha tha ca pra quê bây giờ nạ phí thằng nhóm toàn này miền phí khắp bùi dương nông phân chloi quê bây giờ nạ phí chắc mang thì chloi quê bây giờ nạ phí rồi hãy nơi ta ẩn dụ mất đăng ký chọn về và cọt rồi bây giờ dân nông nên cháu dân giờ làm thay dân cầm bông cháu dùm lao tam bớt vị trí quê và chẳng nạp biết tên quê mình men chơi cao bằng vô này nè ô thọ bờ kỳ xua thà ta cá bớt mình đây thay mạch dân sao thà cá bớt cứ ở quay đây việc xe vì mình bớt nó men chơi dùm lao hình á dẫn cái nhóm dẫn đừng quỵ thà sạch chợ dân tại kỳ trong hôm nay vậy của sạch chạy với miền bì bộ phê thì mới cái hai bò mặt sạch chạy thì bế cái hai ta sao mà tệ sạch chạy à lấy nhôm mà ai bơm bị ta sao mà tệ thì cho một nồng bây giờ sạch chạy là quyền lực bị sao mà tệ mình tệ sẵn nhôm quay tới đây hai ta sao mà tệ sao mà tệ bên đây thảo quay đây buồn bắt đồng là đòi cầm định được ca phòn cho lòng ផ្លូវចិត្តរបស់មនុស្សកាលណាផ្លូវចិត្តរបស់ញោមមានការភ័ន្តច្រឡំហើយបានពូតអ្វីឡើងបាននិមិត្តអ្វីឡើងបានសាងអ្វីឡើងនោះហើយហៅថាសម្បត្តិសម្បត្តិគឺជាលទ្ធផលដែលកើតក្រោយការភ័ន្តច្រឡំនៃចិត្តមើលមើលចាក់ពាក្យប៉ុណ្ណឹងបានសម្បត្តិគឺជាលទ្ធផលទាំងឡាយដែលបង្កើតឡើងដោយចិត្តភ័ន្តច្រឡំសម្បត្តិគឺជាលទ្ធផលដែលកើតក្រោយចេញពីសភាពចិត្តដែលភ័ន្តច្រឡំរួចហើយមានចិត្តសិនមានការភ័ន្តច្រឡំនៃចិត្តសិនទើបមានសម្បត្តិតាមបីនេះតនេះដំបូងដៃមានចិត្តមានការភ័ន្តច្រឡំនៃចិត្តទើបមានសម្បត្តិបញ្ញាតនពេលនេះខ្ញុំហើយបានយើងនិយាយអញ្ចឹងខ្ញុំពិភពលោករបស់កុំមានចិត្តវាជាប់បាត់ហើយវាគ្មានសម្បត្តិគ្មានបរិមាណស្អីទេយើងបាច់ទៅនិយាយសម្បត្តិបរិមាណឧទោសបើខ្ញុំងាប់ឈឹងថ្ងៃហ្នឹងឈឹងហើយអត់មានកើតទៀតទេតែពិភពលោកមានន័យចំពោះខ្ញុំទៀតមានពិតមិនពិតស្អីដែលយើងត្រូវយកមកនិយាយទៀតអត់ទេខ្ញុំតាមពិតទៅយ៉ាងបានជាក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកថាពិភពលោកបង្កើតដោយចិត្តខ្ញុំកុំច្រឡំមិនមែនពិភពលោកបង្កើតដោយចិត្តក្នុងន័យថាឧទោសចិត្តនោះជាធម្មពលឬថាជាស្អីមួយទៅវល់វល់វូវូចេញពិភពលោកមែនយ៉ាងទេខ្ញុំតែបែបនោះតែសាយភាសាបែបហើយតាមពិតទៅនាមធាតុរូបធាតុលើលោកទាំងអស់នោះវាតោងគ្នាទៅមកទៅមកនោះវារុញគ្នាទៅមកទៅមកគ្នាណាជាមេណាជាបាទេខ្ញុំគ្មានណាមួយដើរតួបង្កើតណាទេកាលណាយើងចាប់អាណាជាតួទី1យើងដាក់អាណាជាតួទី2សំណួរសួរថាចុះមុនមានអាទី1តើស្អីជាហេតុបច្ច័យបោះទី1អានោះស្មើនឹងបដិសេធស្មើនឹងយើងកាត់ចោលនឹងហេតុផលដែលនាំឲ្យកាត់ទី1ហើយវាស្មើយើងបញ្ញត្តិនៅអមតភាពព្រោះនឹងវាជាដំបងគេវាបែកវាធ្លាវាទៅណាវាគ្រាន់តែផ្លាស់ទីអញ្ចឹងទៅបែបនោះជាទិសស្ដីបំផ្លាញពុទ្ធសាសនាធម៌បុត្រអាការដែលទៅនោះនេះទៅនិយាយថាពិភពលោកសាងពីអីអានេះជាចំណុចទី1បង្កើតហ្នឹងអានោះជាទិសស្ដីដែលបំផ្លាញពុទ្ធសាសនាបុត្រអ្នកគ្មានសមត្ថភាពចក្ខុបញ្ញាទេគឺមិនអាចយល់ឡើងបានទេទិសស្ដីនោះបដិសេធនិព្វានទិសស្ដីនោះបដិសេធហេតុបច្ច័យបដិចសមុប្បាទទិសស្ដីនោះជំទាស់ជាមួយនឹងមហាបដ្ឋានដែលជាមេរៀនខ្លឹមបំផុតនៃអភិធម្មទិសស្ដីនោះគឺជាទិសស្ដីដែលចូលមកខ្ទាស់មេរៀនរបស់ព្រះមួយទាំងស្រុកណាប៉ុន្តែយើងស្ដាប់អត់តន់យើងអត់ចាប់អត់បានយើងរកកំហុសវាអត់ឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំតាមពាក្យអាត្មាតន់ហើយបានអាត្មាប្រើពាក្យថាដំបងដៃមានចិត្តបន្ទាប់មកមានការភ័ន្តច្រឡំនៃចិត្តហើយបានមានសម្បតិទាំងឡាយឧបមាមួយឧបមាណាចិត្តទៅឧបមាទេអាត្មាឧបមាថាដូចកូនញោមអញ្ចឹងវានៅតូចនោះពូក្មេងវាមិនទាន់ចេះបែងចែកខុសត្រូវទេវាទៅបាដេកឥតពីក្នុងបឹងមកបាមកវាមិនពូតមកពេលពូតឥតឥតទៅវាមិនពូតលេងមិនដឹងជាវាពូតនោះដោយចេតនាអីក៏មិនដឹងគាត់ថាចៃដនទៅចុះណាជាពូតពូតទៅដល់ពេលវាពូតពូតទៅវាចេញជារូប
chân chỉ riêng chỉ xây được à lời phụ đó phụ đa tuần đi bong vì anh ạ bong vì anh ạ ổn vì anh đi mạ vì anh đi pa vì anh đi côn mà vì côn sky vì đi xây từ à, tè cà ba cà tô ở cà bô cà ta xây xây bao bía na là bài mình lên nó miền tràn miền nặng miền tè nhôm tập hiệp trận này mấy nhá mấy cái ta ta mấy nhà làm về về để về sau về để về sau về mấy thằng đấy về mấy thơ giống mình nhung vừa tranh bị chặt ô thọ bởi vì tăng để ắt na mua chị bong về à bong với chẳng có bong mà lạnh ra lạnh ra lạnh đâu chặt việc bất tập hiệp chặt với bị lạnh mấy sao bao na cái tự chọn bài bạc ứng rồi cô ta đã ở nơi cùng một về với dùng mến với dùng bằng cách và cân với slow mua dương mẹ bởi vì tao quay dương với tâm phong dương mẹ nó mệt nhôm tam chất con mình mà nhôm mờ tập hiệp con mình vừa bật cao luôn với viêm quên luôn biển mình rằng trong này dưỡng là nhóm bà sơn là dưỡng ban mơ tầm nào thì con mình nó tăng về việc bạn đây một vừa lọ đó về dùng sáu nữa chung số bài được chuẩn dùng tới nhôm nhôm mơ tới tay nhóm sáu sao cho mùi nhôm miền mình tơ song say nhôm nhôm chuộc lại ca sáu sao xong bây ta mặt trong tờ say rõ đâu sao khơi thế nhưng phục cọp chạy lại sao có sao ca này đà tôi dùng dùng trình phòng miền ta miền miền ta nóng chất miền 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 lộc sao duyên miền này rồi sao đấy cái tên nó hại tật mê nữa này thế nhé lại chật chứ nhé rồi dừng cho bà lo nó thật ca bất ẩn dân thế anh ấy đây ất thật anh ba bị băng mau nó anh tốt mình luôn ai xong cô cho lòm tầy là miền mạng miền bà là đập bề mạng bà nó bọt bà tới cái trên sao mới hai bên trái bên chẳng rồi anh to to nên chẳng dùng mền tờ bài mền tờ bài bị chụp lên tới bị bài dù tới bị đầy lộ bắt tới mấy bị bắt tới mà tham lượng của mà nên để dùng cho dây ra tập bóng đáy miền chật sần và tập máu miền ca phong cho lòng để chật sần hỏi ban miền sao mà tệ tầng lại đối tập đối được cao của mà mấy chẳng tập bóng đáy cho miền mấy năng sân nhộm miền tua khmer dân và tỏ mong miền phiệp là ngôn này khmer đang sẵn bán miền sấy đại nó mày khmer đang dùng sao à sấy để mà bán tha mà còn khmer bị bụt ấy nó có mà được ra mà tệ tăng lại lừa lột chứ nè sợ ngày dừng ru nâng miền khó miền trời miền lo miền chia miền so miền khmer miền lơ miền krong miền khô miền tiệp miền anh miền kê đọc cái chật màn sao ở dừng ru nâng dừng mùi bụi viết sợ ngày này. Sầm rạp bè hoàn thằng lai bờ lục mờ mờ dưới nó thâu lục nơi bị lơ dưới nhà lục mờ mờ dưới đôi mà nó thông cho cặp quạt đầy mưa con mây mà vô từ kinh các bạn nên lên để ập bè lọ chắc ạ nó biết chắc là nhung nó lên sầm máy ạ sầm máy ta buộc bè hoàn nơi này có cột đầy dòng bè hoàn này chung lục chùm cái này hay lục mờ một bộ dưới nhung mờ mờ phục lục mờ bộ dưới nó đôi mà nó cho cặp quạt đầy mưa cồn khmer mà crom nòng nề lấy bài lọc bài lò là nó nhai cái màu của mà nhá việc chắc ạ nhưng cũng tha chất bây giờ hơn nhưng mưa tại chất bộ nhôm mà yếu thọ bởi nhôm mình dường thông thông nhá dường nòng đi cho mưa mình lấy bài lọc bài lò còn bên dùng bị bảo sợ nên người ta đào nhỉ nhôm sao nhôm khăn cho môi việt tại nhôm miền ông ba tiền nè miền ca chạy phục tiệp chạy đã cả nạ tàu dầu và càn dầu tại lẽ cho chặt ao tầm lai đặt tô so mà dột để thoa dột để thoa mi phụ việt đấy miền đấy nhôm dây đây tao nhôm miền ạ à tê nhôm tụi bây giờ tơ sầm này của sầm này em xoăn đây nhôm tụi sầm này tơ sầm này nhôm của sầm này em xoăn đây miền ạ anh từ thời dùng mùi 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 sao đây nhôm một xoăn đây pro về ở trên bị chật gần miền cam về xoăn ha bây giờ mình thông những đăng sọp cùng miền về sẽ nhôm riêng sơ máy để nhôm chất và bệt hoàn trong ạ là viêm trong ạ mình lục ăn mà nôn trên tana để nhôm về để lục mình sau mình sáng ngập cồn bỏ lục cứ tới nó bệt hoàn chất ăn mà nôn trên tana mình nhiệt môi từng mốt mà đai lục sạc nừng một râu tại dùng một bọt miền à nó màu bị hại ấy màu bị phụ dưỡng ao tầm lại tham mà nôn trên tana to tại đội an vậy tòa sẽ đài sau khu khu những thứ rộp tới tới khi mà đồ chuyện này chẳng thực bộ xong ở đây là lành hiệp smart strong cả phần đo tầm lại chẳng mong cả chuyện cho bẹ opa tiền nô chẳng mong cho bạch bạch châu này đừng bỏng chết bằng hai tham mà đồ chuyện này nên nó dân công sọc thằng hai bờ sạch nhiệt bọc luôn ngọt hay mình giống như thật miền đồ chuyện tên này thế chỉ sẽ phủ ra một cái điều chẳng là ngọt bên ngọt tới anh bật viện để chứ cái hạt sạch
cô gặp bay cài mà miền tây khác cái bằng áp thao bị ọt mà đầu trên tân tại các bất miền đấy ca bị dùng đấy nhưng đây kinh sát dùng áo kia đây nè tại mà nó khó thế nhưng mà ơi đồn ta những vị môn rôn nơi sát chọc nè là cái cả ấy mặt hàng thì cả đây mà đòn lấy dương rôn nơi nó vào thôi ấy vào máy vào thôi chụp rôn nơi mình chơi chị trả này sao à giang cái cho bạch cò mà đó mùi mà đó mùi và dược sạch khnề chuột khnề đặc biệt sư chá của bạn đại mà liền nhé việc bằng sàng cầm lăng mà liền rồi bây giờ rồi nó đặt khnề bị khnong tới chuột tập tia chuột tập vòm chuột tập khá ao chuột tập phía xa chuột tập bật tê chuột tập bàn giao chuột tập non chuột tập sà la chuột tập lời ca ma rom chuột tập ca nghe chuột tập ca sẩm đay chuột tập tạ sanh nhàn và đặc biệt trong chất của dân bạch kia chẳng nhau bật sát ủ thó là nó ủ thó thế mà dễ bàn cực thật với miền thì là này cái tròn là những cái bạch ra kia cho đến nhau và tầm này pin áp bán cho bạch co nó môi nó môi tới vùng bờ mực hàng tiếp được chứ mực hàng tiếp được đấng thì gọi là vốn đi rồi về dân hot dân quy dân hay tới cho bạch co hàng tiếp được vì mà nó tụng đề nơi cầm láng thông bạc này chẳng nghe nó cho vô chọn tịch chẳng bàn thà tăng bị ơi màu tăng bị đào âm riêng màu rồi mà toàn lấy à, bộ đất tế kìm plan máy kìm mà đá cháu đây cái thật thơ mày giờ bạch bạn thì sân tụ bay nó thua cái đời mà cứ xong xong và thật bị xó xó được nhiều là bạn thấy nhạy về cầm xó cầm lõ viên trên cầm màu ấy lo mấy bạn lo trên cầm mày chơi cả nẹ thoa này ai nhạy bị dụng cho bạn ạ nẹ thoa này à nó nẹ này vô bái với chắc tóc lõ có là bọt này hạt chết rồi thật lõ lõ à lõ cho nên điện thoại và rộng chặt miền mê ta lo đấy lo đấy à cũng đang lo mọi châu chương đề dân dân để vô bài nó thoát lại à nè thoa nè thoa tại miền thoa bê cha riêng luôn cổ riêng luôn chắc cổ riêng luôn tại cổng đi cổng anh lo có lo và anh lo bài kia mà rồi một thầy con như này thì thầy và tỏ mọi dân dây lo nó trên việc rõ thì bởi thả có lo mọi dây đâu như sao tạm bất tầm ná tới phụ nẹ biên phần lưu trời dây đâu cũng ập rồi mình trời tọa trao của nó lưu thuộc như là ngôn ngữ ở tầm lại miền tầm lại bana đó trời trời mà tôi mình trời tọa trao nế thế của tôi thật niềm về nó bàn dân trời rồi rồi là vì dân và cả là tôi sẽ nạ chua và cài và cả tôi sẽ nạ bay chạy khu tiệp con tôi nó về về ngủ bất hợp với chứa lắm và kho tầng đầu tới cái tọa trao như bạn thấy chẳng ai lo nó lo và hai và con mê đáy là vì phụ mình lo nó có con mê chương tới tìm hoạt tất vừa mãi cũng ngày cả đi nhưng mà tham ăn dây ngày muốn ăn dây tầm đi à cầm đất đây dương chơi thể dục cái này lo tập luyện kia nó chỉ cảm vậy thôi nhá có mọi miền hàng trong sờ lần khơi là nam miền chấm nói bây giờ miền đại cua luôn này bán rau kia từ dương từ tiêm tiền là na đôi dương từ sau cây ca khác miền ca tiêm tiền kia đôi dương tiêm tiền tại bây giờ ta cái miền chấm này để ai cho con ca nghe là từ một ở tập này cây ca muối để miền phao phải giàu yếu tiêm tiền tại mà ta niệm miền chấm này là miền chật để ai cho luôn nó được là bạn ạ ở miền tìm tia thạc kia tới đâu dưới này cả na nhung prao tu sơn nã nhung tu sơn nã chẳng yên bẹp đang tới việc ta chơi đuôi gì prao chơi vậy này đi cầm riêng chẳng nhung cật thay giờ là na cái riêng thọ này riêng thọ cái nãy miền bị bán ra bản riêng bữa này off bài nhá bài riêng tới nhung nhưng bàn thì bây giờ hoàn toàn lại cái ao chúng ta sẽ khả bộ cột ở miền ấy tới riêng mình bộ lục chờ đến vẫn đang riêng ấy vì off ấy tới thưa thế này nhưng bộ này riêng tương lai cho tổ thập bộ này miền bài nhá và dương thái này điện thoại tòa trầm trời có thể mẹ mình trầm trời nó để trời điện thoại này mẹ để bảo lại mẹ để bị cho mình cho mọi người để trời điện và anh về tôi chào tôi chọn hai anh ok trời thưa bạn anh chàng nhưng đang mê đang chàng giấy tờ thay đàn à đàn toàn ở quanh nhà nên nói xong cô điện thoại ở miền quê ở miền phê ở miền và anh chạy xây thì nhưng chia tam đang toàn đấy là na cái đại vua điện thoại miền Tây là tới hai hai có tới dừng chọn bạn ấy bạn đại hai có sang phục quạt về được máy toàn miền đã đặt tập lọt chứ ờ chứ nhổm à nên dừng tới quen chạy thì là à thà má có phong tới chọn dây thà ao dùng chuột bị sa mặt tệ mùi sân chắc chạm dây bị sa chạm bên pro bị trừ vận chuyển này tôi bị sa mặt tệ nè à thà má mình toàn ao tầm nặng ao thì dùng bên đây này bị thà sa chạm chẳng mà gì tay cầm phong thì dây thà quay tới chỉ sa mặt tệ sa mật tệ cứ chia là tập hòl để cả
chênh vì chất phòn cho lòng. Thế là miền chất miền ca phòn cho lòng để chất chất nó bàn bụt bắt đống cơ ông lãng. Bằng ca nở vây vây tầng ổn nó chia xa mặt tệ chia xa màu này bỏ ra mặt. Toàn tin đứng hả nhung, xa mặt tệ nó cứ chia vây vây cực dàng. Đã chất trên nẹ sang lang thập bắt đống. Nên khá xa mặt tệ. Cái lô nhung mà đăng ấy là phương rì sẽ đạt nó ủ thò này. Miền lo, miền lạc rõ, miền cố, miền tiệp, miền khám áo, miền so, miền côn, miền tô. Miền bộ côn, miền sát, miền phục, miền cài đà ra. Miền nhiệt, mền nhiệt, miền thật trâu, miền mật, miền cổ xo là cổ xo. Nông hỏi để cái xa mặt tệ này nhung. Hẹt ấy, bạn chỉ chặt tốc bộ này thay chìa xa mặt tệ. Rốt bao giờ dây bị cá bớt mối nè. Vì ớt miền chăng tê. À tầng ổn này cứ chỉ cá lấy lộc đại chặt đi. À tầng ổn này cứ chỉ cá đại lạc khăn đại chặt đi. Chặt về chỉ là đại lạc khăn. Ta chặt vào phép nào đại đại lạc khăn bệnh. Cứ chặt đại cũng quên như lời. Ta miền chặt vào phép nào đại mà đại lạc khăn. Miền này chặt vào phép hòn là đại lạc khăn đi. Chẳng nhóm score là vậy. Nhóm score là vậy để hai ta sao mà tệ hay này. À lại toàn bị năng môi dân ạ, ở tập bàn bị năng môi dân ạ, à bị thò mà điện trả này, mà ăn tập môi dân ạ. Sẽ thích gì xa mặt thế. Đang cột xà la xong đây, phía xa và bà thò bây nế năng cổ xa mặt thế đây. Bà thò bì nhôm từ tuôn ban được bị tha xa mặt thế hói, nhôm từ mưu bị tha xa mặt thế sạch chạ. Xong nô số tháp ra xong bao vi chi xa mặt thế. Mình có miền bị thật sạch chạy này. Sạch chạy nó cứ chưa ca bất mùi để tùy bị xa mặt tệ. À, thầm mà mình toàn phần vô thật sạch chạy nó cứ miền này thầm mà chứ. Còn đoàn phạm hiệp tùy dần. Xa mặt tệ cứ ở quay đầy ca chân đầy ca phòn trả lòm đầy chất. Miền chất. Miền ca phòn trả lòm đầy chất. Tớp miền xa mặt tệ ca lạc. Tôi mới với ba vị phục lộ này ở chất, bên này thật chất bao nhiêu mà lột chân, tôi nhung ngọt tới chân, mong đi bà điện đập biên chẳng, xôn chân tới vừa mong. Vừa ông miền xa mà tệ dạy tiết hỏi. Nhưng miền chất mấy bàn tay về khác, tụi bây thật chất bao nhiêu nở miến, bàn tay vừa ông miền ca phòn cho lòng đi bà đà thòn nở rùa chẳng. Bà đà thòn thằng lai rùa nâng xa mà tệ thì, bà đà rộm lộn. Ất ất thì mùi năng tệ, kể hai thằng nẹ đạch nơi bà tiền. Nẹ miền lẹ khăn phòng chất. Chẳng. Miền chất, miền ca phòn cho lòng này chất tự miền xa mặt tệ, tôi mà vĩnh. Ở à, vậy đây là chúng tôi cho mùi nước xa mặt tệ, ở chúng mùi thả xa chạy. Xa chạy cứ chỉ ca phút tệ mùi cút. Đại phê nhỏ phí xa mặt tệ nữa ai. Pê na nẹ tùm lý xa mặt tệ ban lúc chỉ ca phút. Tập bóng đáy chỉ ca phút sân, tập bóng đáy miền xa chạy sân. Và tập bóng miền xa mặt tệ chỉ cào. Sát lô tầng lai rô nâng xa mặt tệ của vọt chào xa chạy bạc tình. Xùm nô xô tha bà xa mặt tệ nè. Vì mình mên chỉ ca bật phóng, vì ca chênh bị ca phòn cho lòng xóm, mấy cổ miên bị tha xa mặt tệ xa chạy. Toàn đấy. Dù lùi chùm nào nâng đi. Tùm nô này bánh ha, lòng nôm này bánh ha bàn dây hỏi. Biết tay đây nè, tùm nô bánh ha, lòng nôm bánh ha. À lâu chỗ đó chùm nào là bà xa mặt tệ mình mên chỉ ca bật thế. Ủa việc cả dành bị cao phòn cho lõm còn dây ô nhung tự đập ấy. Mình có miên bị thá xa mặt tệ sạch chạy. Mời nhôm là hiện ảo khẩm xa mùi bớt. Nhà bị thóm. Mình có hai thả xa mặt tệ sạch chạy. Em bên đây thăm anh thông. Cả đây anh xa mặt tệ nó đang thả về mình bớt tế ấy. Vụ bạn đang thả về cao trên việc bộ phục này chất phòn cho lõm ta. Sẵn thả bỏ ọt chất ọt mong. Nó lơ lô nó bỏ ọt chất đấy ọt ấy rồi. Miền lô này tế. Vì phục lỗ nơi thành chất. Nhưng không chẳng lõm cho môi bị muối nên trong cuộc đời cáp để nhóm riêng đến từ nâng miền bị muối nhóm nông bật tia. Vì phục lỗ này cả chênh bị chất tì. Nhưng không chẳng lõm thả niềm mật thiết bao nhiêu này thì việc tôi vô bà chênh phục lỗ mình chẳng ấy. Vì mình chỉ tùa mê kê. Nhưng dù tôi bóng đầy phục lỗ miền viên môn kê em vừa lắc nhỏ nó đưa xây cái mũi mê này mình chút chẳng thì. Được xây chút này cho tôi cất ai chứ. Và cả nông tôi khỏi miền bà đây. Mình khlâm sai tế. Mà bây giờ là ngôn về những nhảy không trời mà. Mà nhóm nào mình khlâm sang cái này đánh đau mà thầm mà rồi. Xùi tỏa trọng. Và cả từ đây chú cuốn khlai mê rin bà đỏ đi.
đây cái trong dây thang chết nhộm trong dây thang sập ngay nhộm dùng dùng qua ta sấy thứ gì phục lộ bằng nhộm thì phục lộ nó phụ dư luôn nó sao mà thế nữa miền lọ miền là cọ miền kê miền ai miền anh miền cô miền tiệp miền lơ miền cao nó ngay chỉ phục lộ bằng nhộm mày ở chỗ anh nó nơi tàn chặt ta chỗ bộ chân bạn tới này dọc con này nhưng cho phục chân từ kịch các ba lên chiang tới chân mạch đại vì phục lộ sầm rạp nè miền đấy còn dây rạp nè đất tây nhưng dây phục dương muối nè luôn nó sập ngay nâng phục lộ ấy phục lộ bao nhóm sòm prong mình chẳng hạn miền khác thà sòm prong khác thà sòm prong phụ này miền lùi chay thà sòm prong để đây cho bố sang cái sấy là sòm prong à là bữa nay thằng pin á từ kịch các ba mò tới bay khô tới chân tới bạn ở cả tiền mày đây vì phục lộ bao này ấy chẳng bán chỉ luôn dây tao phải phục lộ chọn đại chật tê thế mình mới tập nào tha tu niệm mật thiệt đây nè anh này về từ vừa và tranh xây và tọa mau về riêu hay về rộng về sang xây là ngu nên giống này từ đây chưa ta đúng nhôm là mời nhôm ao đi nhôm ở đây bị tha sao mà tệ sẽ chạm à thưa bạn ô lồng nuông bánh hà nhôm sẽ đáp nữa tha sao mà tệ mình mới được cà bật thì chỉ là tập hóa đại ca cõi cao con trả lòng để chất tay bằng nó phụ dưỡng phong trả lòng rồi xảy ra đoàn màn thì tại chất bỏ bộ cổ lạc cứ bỏ hòn thằng lại át phong trả lòng thì chất bỏ bỏ hòn đại phong trả lòng nâng tiết sao và sân bao đồ lột xôn tức phụ lúc lấy miền tầm đồng chúc chúc bố về đường bỏ được mặt rưỡi có sao mà tệ tưởng lấy miền cả bàn chạy tầm đồng miền bật tì mùi bật tì bì dây tì rồi bỏ chất tầm đồng chẳng phải sân bao sao mà tệ nâng mần mềm chỉ cả bật tì hai đấy có miền bịa tha sao mà tệ sạch chậm chắc cái trong dây thằng mình để riêng bị thoa nhưng chia sang ngặt mấy nhưng xây nhưng ấy nhưng xây mấy này nữa vừa để riêng bị thoa mười chục dần mày thấy nhóm pa được cô ấy đấng mình đây thằng mày nhôm mười chân mà nẹn dày mà hạt ấy ban chia cái bằng cao bị tha sao mà tệ sạch chậm ấy xâm phạm vô nhóm cất thằng mày nhóm liên xoan được than thì cái đây cái trọng đại nhận mình miền đấy một miền đấy miền đất nhầm đang chơi cho mẹ hiện sao vậy là ở bên tụ ấy cà với mua nhầm cũng cất đo bên tụ cả là nhầm đã bên tụ nóng chất vì năng rèn stia nơi phía khla hà này càng nghĩa đại biên bên tụ bàn dương sầm đai chân off bị chặt bị chọn tại cái này cầm nọ phần tụ chờ cất đã lao giáng tịnh khó tại nó cất đã phần tụ cả đến sốt kia bàn khoa đo đường thả cao cả sầm đai chân nhưng khó tới giờ toàn vậy cứ dương thật là không lẽ cái nã riu đâu có toàn mà gì nhưng dương xạ mà tại dùng cất đo phần tụ ấy lao tới tịnh khó bị cầu tới khó bị tiền cho tới mà chết nè anh đi bị thòm dù đá lao năng tới lại cái bờ một cái chân cất đo phần tụ ấy nhau mà nó phải cho nó tới cao thì lại vài phần tụ thưa anh cần phần tụ để mình class chặt cho có để ra mẹ ơi đòi phần tụ này vì liên và cái đá nó bị loạn ấy chẳng tới lòng thế lệ ấy trong mỏ à, mà mật thẻ mình màn thì bộ mật thẻ nó bị đằng ở bộ mẹ ơi viết nó vừa vậy tôi việc mà kê bọt trong bình luôn á bộ vị tới cao phần tụ nhôm tên Naratha bất đại sanh mật bất đại sanh mật à lại thay à mà phần vô cho nhầm tam mà đó sao mà tệ sạch chạy trong dây tha dây giả tiện á tha hạt ấy person ba sao mà tệ vẫn men thì cả vật tế mấy cục kia bằng cá bị tha sao mà tệ sạch chạy tới bờ tam vật tới trong dây tha lột chạm vào đầu gì nhỉ lột chạm vào đầu cho mua dương hầu thì cho bữa ai ban thì chẳng chẳng sẵn à nhôm vô là rõ nhôm vô là tầm nôn chẳng này à bữa ban thì chẳng chẳng sẵn à chẳng mày coi làm gì là về đôi thác câu nhôm của bông thẩm về lên để ắt chứ nè là bây giờ chờ từ tập câu nó để ắt tê nhôm ấy cái tọt ta tê chân người của bạn gì mình câu phải cho người câu nó bị bắt nhôm ở miền tây về liền bây giờ với a cô thợ đội bền tên từ ai nhưng mà nó thông sao từ lên để ắt cái mùi khmer đà tù thợ đội bền tên nhưng ngon đi mà nó đi pa nó đi âu nè nè bong đi bỏ câu ai ai chẳng hạn tam phân tới quyền gì nhỉ sao mà tệ sai chạ trong dây tha
vì mình bật đi bàn tay chặt tục thạp bật sân chọc chạy bên này toàn là những bà dây khmai á vì mình bật nông hai bàn tay tục thạp bật sân tự chọc tục thạp bật sân tự chọc chạy bà đói tam chất bọn anh bà chưa rồi chìm về nhá à cùng về sân tự nữa này thì tôi qua thành chẳng ai cũng chẳng sân chọc sao mà tệ sạch chạy trong giới thạp bởi nẹ cất thành chẳng ai chẳng sân chọc này vía nhầm chút việc với mà vậy đấy tiệm chứ lắm là nhôm mà nè quật xe nè có con này nó là bất bại son mọt mình men việc bất sân này mình men việc bất hai bàn tay son mọt này việc bất nông anh việc nơi tạ bất tay nó sao mà tay cợt bất nông anh bàn tay hai đi bàn chỉ miên bị tha sao mà tệ sai chắc trong giây tha a mình bất còn mình bất sân từ nè buồn ai sống qua tha bất tạ hỏi a của chạm vào đòi sân từ mình men bàn đây tha bèn hòn từng lái rồi luôn nè tra đắng prom rồi tua squal chỉ môi dưỡng đào tật thể tha vì chỉ cà bớt đi tai lốp mặt đắng à, thầy giảng cho thả lốp mặt đắng chỉ đi dây cho môi dương thả mất thật sự bà phụ dương chẳng hát a à, con chẳng sần tờ giáng ban bộ phốt ở từ này thọ mà tê sanh á từ dây bờ đường than xuống nọ từ dây rừng tê bà đa miêu prom nọ cho môi nạ sọc nạ sái dây bờ đường lo rửa cọ dây bờ đường bị chiêm tây nạ sọc xua thả bỏ mệt ông cứ thay vì phục lốn chẳng này mình không phải làm bọn nó miền anh miền kia chẳng này mình miền sò miền khmer đây mình bọn tự nhiên tụt đường chào đi pìa đi đây nè pìa miền này mất sàn nhà chứ pìa lại này mất pìa lại xây nhà này này mất đất đây chơi chơi nó mệt không chặt bọn miền lạc hàn chẳng này trên sò khmer chẳng này mình không chặt nó đi mà tại bữa bộ anh chẳng thấy thứ mệt chơi chẳng sân tức của vừa đẹp rồi sân tức rồi nơi không cao thằng còn bọc luôn đẹp cho mày đẹp rồi sân tức vì miễn phải giỏi bảo vệ cả na phần sân ba bộ dương từng lái nong pleasure chất từ tour school thà quay đây dương bằng cả lái này chỉ cả phần bàn tháo trong bộ phận rồi bèo thon từng lái lỗ còn dây trong môi trường thử này những ban chỉ vì xá bộ phận mê đến bộ phận ông bảo ông cả vị năng lộc bảo ông bạn bạn chạy thà sao mà tệ nữa miễn sao mà tệ sạch chạ phong ô tô hoa nhôm nhôm rồi sọc ngay bởi nhôm chìm nụ lò lò trong nà thầu thô nó mình biệt biển kê đại khá nó mình biệt biển kê chứ chả chú ý kê mọc trong chê có bảo phần nà ở sân cung cái thà lò cho bởi cục kia cực than nè chắc là nè miền lạc nạ chắc chìm nụ lò tâm trái nhôm chìm tâm trái nhôm dây tâm phai rõm nhôm à cũng dốc chất phai rõm bằng dây nè dây bị phai rõm bao dương nè dây bị chất bao dương nè tay nhôm từ tua qua thay nhàng lò không phải chất lò mày nè mến bởi dương tư dương từ cạnh mua liệp bò tháng nè nó ạ khổ nè nó ạ khổ tê nè nó ạ khổ tê dương nơi tần xa chứ nó hiện đã bị cổ đà thà kì chẳng nè nè ạ khổ tê bị khó cao bất bà vì mến vì lo mến hai đứa bạn lo rồi cái mình lạc khán nói mưa khớ nhỉ mình biệt biên kê chư cha kê mò trò ngay dân tới cơ nhọt dân nè miên sao miên ọt miên mến sao bà rõ miên ấy miên tức cháu kê thắp phi là mình cho phi là miên mến miên này anh từ lỡ đồng cáo sao bà rõ mình chẳng nè miền sạc khá miền đấy nè miền sao miền đấy nè miền con thò miền đấy phía chỉ cua chá miền đấy con tổ mẹ ở miền miền nước non phải là rõm bó sát lô tương ón tự tù là dâu tha vì chỉ cả bật mẹn lẽ khá năng chỉ lẽ khăn bật mẹn nhưng bà bộ trời ca bình dô nè sọc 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 mà bạn đi xài năng mong nhưng cất thả mạch tự tù là dâu bán đấy nhung ô thọ bộ trang hay năng ạ xài láng này thọ mà tê sản áp bạn đi xài chào tiếng đại nè sọc cục kia nó miền lo miền cỏ nè sao bây giờ mò rum lấy sol mò ngọn miền bị phục lố nó miền lo miền cỏ thế nè miền thiệt bầu thiệt miền cho tất đây giăng lên giăng sọt món cật mạch nhưng cật mạch pleasure ba san lô tôi dọc bán này ô thò nhiều miền cồn sợi mua dạ kim mầm lô cồn nhiều một bột mò mà tốt thế là nào mới cầm thả bột mà chơi giăng cỏ nè nà mỗi mọi giây tháng miền o miền cõi na ai cũng qua trong pia lấy cũng qua trong lô cam pia đấy nè anh miền rom giờ thì thôi tam bất miền thế thì phục lộ nó sol là miền đặc sol sâu nó miền sài pia mấy đây nhiều nhưng cần thả mấy bao ai mà nó cục nè mà ăn nó vọt tam sài để nhôm vậy nó cứ trả lại cho bạn nào thử bộ dương chặt đá ăn nó vọt đấy bệnh miền không miền trái á ta ai lá nó mùi bị bay bị sạt thiệt chứ ạ tự bay chạy tiết và nâng visa mà tệ nâng tới rồi nhóm ok
chẳng hỏi bán chứa nó bộ đặt thân này bán tổng đại thả sao mà tệ sạch chạ cứ chi tì tăng đấy vì là tệ sạch chạ hỏi có chi tì tăng đấy sa má tật thể chị bạc cứ đưa đời nó miên sa má tật thể sa má tật thể nực nong ở đây giảm mẹ môn nâng cạt láng trai tầm biến sa má tật thể nực nong sa mà tệ sạch chạ sân hỏi nát bắt đầu từ bố nhưng bắt đầu chân chim mà nuôi lo sản school tô ni mai ni bộc nữa ni kru ở cha ni sa mà nạ priem ni gỗ sò ni ạ sò từ bông đây có bản năng đây nhôm tầm nào bẹp năng chị đào to tơ cu tơ cu tơ tơ chỗ đó tầm nào tập thể ban từ bông đây có trời luôn trời giăng sẵn đây ạ sao vậy ai trên mốc miền lo miền cõi chẳng vì từ bông chẳng vừa tới chia sao mà tập thể lời chất cả tì hãy còn mình tăng nữa trong việc là tệ sạch chạy đây ở miền sao về nhé ở miền chạy bạp thế miền này thế miền chạy thoại cho đi thoại tì ở miền cố tiệm ấy tì ở miền ca thơ phải giỏi nó mà thơ phải giỏi tì ở miền ca trong sầm quan học hiệp ấy tì ở miền ca bay so mà ấy tì vì chả lá cho bà nà thế person ba sát lô tầng off nó không lời ở đó bỏ phụ kế bình đào ý sao mà tệ sạch chạy miền lạc khăn sát là một miền so miền khmer đem lại đọc bản nó sao bây dưỡng mà bỏ cổ bỏ ca thật tế tế lẽ cháu tớ có anh ai pra chỉ vật đời ca thật lẽ năng cháu dung cân thật mấy tớ rùi tí môi tớ rùi tớ rùi ủ thật bỏ tớ rùi cho tớ rùi ủ thật bỏ tớ rùi cho nó nhưng mà mày mới phục lộ chạy bị sai tớ mà chạy cả đây là định vùng sạch đó rồi nữa chẳng lẽ ta đang mua từng mũ rừng ấy bọn mình chạy bị sao mà tệ sạch chạy អ្នកខ្លះយល់ច្រឡំខ្ញុំយល់ច្រឡំកន្លែងនឹងខ្លាំងណាយល់ច្រឡំកន្លែងណាទៅឧធរណាអឺទៅស្ដាប់លោកទេសនាលោកបានបញ្យល់ច្បាស់ល្អលោកទៅនិយាយពីអីលោកនិយាយថាខ្ញុំមកធ្វើបុណ្យណាបានអានិសងណាឧធរណាហើយកឋិនអានិសងនៃការថ្វាយសម្ពុទ្ធមានអំបោះមានចេះគ្រប់គ្រាន់ចំពោះភិក្ខុសង្ឃនេះបុណ្យនឹងនាំឲ្យកើតក្នុងសុគតិសួគ៌កំណើតជាព្រះអិនជាទេពធីតាស្អីណាសុសន្ធានាសរុបតាសវណ្ណតាខ្ញុំស្រីចង់បានណាសុសន្ធានារៀងដូចនាងវិសាខាអញ្ចឹងដូចបបោកញ្ញាអញ្ចឹងសរូបតាសម្បុរស្អាតសវណ្ណតាភ្លឺអាឡូមិនខ្មៅមិនសពេកមិនសដូចសង្កសីហើយក៏មិនខ្មៅដូចខ្ជុងមកល្មមអញ្ចឹងទៅកល្យាណីលម្អដូចសក់សក់នោះមិនចេះបែកចុងខ្មៅរហូតបែកលៀបប្រេងចេះរួញតលាក់នៅដៃឆ្អឹងធ្មេញក៏ស្អាតនៅមកដៃសាច់មិនចេះជ្រៀវជ្រួញអាយុ60ទៅហើយដូចអ្នក18ឆ្នាំនៅមកដៃវ័យអីចឹងចឹងណាដល់ពេលទៅស្ដាប់លោកទេសនាវានិយាយពីរឿងមាននិយាយពីរឿងអតីតជាតិបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតជាតិហើយសួរថានិយាយថាខុសដែរអត់ខុសទេបងនងពលិកាយ៉ាងម៉ែនព្រះពុទ្ធក៏និយាយយ៉ាងហ្នឹងព្រះអង្គណែនាំនិយាយតាអង្គឃើញព្រះអង្គនិយាយរឿងចិត្តបោកតថាគតទេវេសន្តរហ្នឹងកូនក្មេងរៀនរាល់ថ្ងៃចិត្តរបស់ព្រះអ្នកនិយាយអត់មានណាគេអ្នកនិយាយយើងនិយាយតាមក្រោយតាវេសន្តរធ្វើម៉េចធ្វើម៉េចហ្នឹងទស្សជាតិទស្សអីណាខ្ញុំដែរមើលទេទស្សជាតិទស្សកាន់ទស្សជាតិពីខុសសក៏យកមកនិយាយតាមក្រោយនេះគ្រាន់តែអង្គខ្លះលោកអត់យល់លោកនិយាយអាចខុសណាអូថ្ងៃនេះខ្ញុំលេចូលរៀនដែរក៏ទៅយកដល់ខ្ញុំលេអត់ចាំទទួលបាច់ការគេចូលរៀនគេវាជាញោមអឺដល់ពេលញោមទៅស្ដាប់អានឹងតាមម្ខាងញោមតាមអ្វីដែលស្មាននិយាយតោះញោមទៅស្ដាប់ធម្មទេសនាក្នុងទំនួលបែបក្នុងតាមម្ខាងដែលលោកនិយាយទៅរឿងសមតិណាព្រះក៏និយាយអញ្ចឹងទៅមើលបិដកក៏ឃើញតែអញ្ចឹងលោកទេសនាក៏អញ្ចឹងលោកតាអាចារ្យនិយាយក៏តែអញ្ចឹងសាសនាខ្លះទៀតក៏និយាយយ៉ាងដែរមាននរកមានប្រែតអីយ៉ាងមានកើតទៀតអីយ៉ាងដែរដល់ពេលយើងបានអានឹងតែមកខាងថ្ងៃក្រោយស្អាប់យើងទៅលោបលឺណាទៀតទៅលោបលឺលោកទេសនាបែបបរមត្តហ្មងលោកទៅនិយាយរឿងបាយសូនណាគេនិយាយទេមានតែខាន5ឲ្យតែបាយសូនហ្មងរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណបាយទឹកឈឹកមានកើតអីណាទៀតឧទាហរណ៍ទៅលឺយ៉ាងទៀតអង្គុយឲ្យឆ្ងល់មិនចឹងមិនចឹងវិញចាប់ផ្ដើមសង្កល់ថាត្រូវតែមានមួយត្រូវហើយមានមួយខុសបើតាមពិតទៅតើវាយ៉ាងម៉េចឧបករណ៍ទៅខ្ញុំបើតាមពិតទៅធម្មទេសនារបស់ព្រះញ៉ៃចេញជា2ប្រភេទ
tên na đại bà ông mong dây cho môi phụ nằm về đôi dương bà ông còn dây chạm bà đòi môi dương sao mà tệ sạch chạm cho bà dương chẳng môn dây chẳng thân ta đọc với bà ông tên dây cho môi cái đạo hòn được nhỉ rồi môi co bà ông tên dây cho môi là nát đại bà ông cất khơi thành là nắng ai cho tôi dọc bà nơi cả bật cào ít non mũi nè nắng ai ai cho tôi dọc bà bảo của dây bị bò mặt tới dây không này bẹp mà không biết sắp miết bộ cô đấy miết là cùng bài mình rằng miết là cùng bài đó p nó kia bên dây đường cao để nè vừa rồi nó bất viên chắc ạ nhưng mà bị các bạn đó trong chơi người miền thật thiệt p nó bị ao châu kia miền niềm thiệt người rụp thiệt p nó tạo bài chắc bài rồi cài bao nhiêu nhưng mà mới sai sai đó bị bài cái đó tới bị tới nào quy đông đê tới vì phá đồ hôn nhưng sắp xa rồi hay lại nữa nè tham mà gì bị lại cái này này rụp thiệt chẳng mày chất đầy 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 cho đầy cho là non cái của vi cùng lấy molecule về từ môi cho là cả thứ đặc biệt chiết chiêm tụng như bao nhiêu nó có về molecule tất nó tới cho môi tất bằng tất bộ tới đặc biệt bạn tập bay thiệt ra tôm thiệt bao nhiêu vi cùng lấy tới cho môi tập bộ đầy ắt đầy o tới nè vị đồ tới vi tập cùng chỉ xây mới tiền tử được màu sạch sọp sky môi đặc biệt soi lùi tới chứ vô tới vi tới cho đọc mà đọc ấy o tới nó vậy chứ đập về chất bao nhôm nó à thom mi à thom thom mà chết đây về nơi chỉ mua dương ở lấy nè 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 còn dương dây nè là bán nè anh đi ha chỉ cô ca bao vía về mình ai tăng nơi bàn tê và sân ba ở miền rụp thiệt nè con ngàn nạ đây về có vùng thạch cao đôi dương nè mò bị cài bao dương về nơi prà ca bán đập về ta đang tập cái khâu lẽ khán với anh luật chậm rồi ca bất cứ viện chắc ạ ca bất cứ viện chắc ạ bất cứ viện chắc ạ đập về dương lông dây bị ca bất lông dây tập bị khán prám tại bài cứ bài hài rồi đòi dương dây tham mà nút nia dương á tặng ngọp hay miền tự bán tự chụp nia tiền tê mình cục chia dương thượng bạc nia mẹ chụp nia bàn làm mà đong tê bị phục lục nia sầm nô số tha cho rừng nia cào tiền nông cật bệnh à nông bị cào mềm bàn tay vía chia xây đầy thay sọt thì cương bằng cung thay sọt cơn tay miền anh ấy chia hai bạch chạy mình mấy anh ấy bị lốt từ cào thì mình mấy anh ấy nó bị trao cả lại từ thì anh ấy tại đua tần á sâu tần năng còn tay ca đại việt mình toàn đua luôn á vì chết ta sầm đây sẽ cam vào phép đây sẽ cam vào phép vì chết về bằng coi non miến à vậy để thay tất cả thằng một thêm chỉ sạch đồ nhục đập lên khổ nội chắc nhục đập ăn khai là nghĩa nhục đó là nhục lột từ vĩnh từ chỗ cát chạm từ lột từ và đập lên để dựng đập từ nó với mình cho trăm năng ngày nào à mây chờ lập chờ đại việt nơi trong ngày nó đập một phay mày nó cả lạc khai cái đó bị ngọt rồi mộng khơi sao thấy bạn bị kriêm nhá cloud cloud kriêm kriêm ngọt tự bạn là về dừng từ sạc sàm bị hai thô à cả đại việt cloud kriêm lắm anh ấy chỉ phó lại cả cho những bị phơi che nó tiền để mê ba với luật bảo lại hai của với nó phó với nơi này rồi bị mò tam má thôi mới chứng bị thơ ca anh chứ tụi bây ta hai bảo vệ luật bắt tư du hoài cả đại bàn tay phó nơi tầm biển rong chạm pe tập bạn học chuôn của chắp chuôn của dù đời kia cầm nát sát mày mày để cạn nó qua bao nhóm nát sát ấy cái đời với thay mày nông hao để nhôm nhôm công chặt lom tháp về để nhôm nơi chỉ môi kia tức gặp chiêm và châu kia nó miền miền vịnh nhiên này nà bị chào là bỏ pro nó viên xem mà hà mình nó học mình đăng lo cả về hà cũng đăng châu tam cái kẹt cũng đăng châu tam ná cũng đăng với ăn chân tại vì ai tập cả từ đây chào tập bộ tập cả từ cuột trong nó à nó cả tập từ đây đây đồng liên mê đến pre tập strong men men màu màu cũng phơi đen út đi sập bọc pin piang màu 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 rum cao mê chứ nghe chỉ tua mê riết ra chẳng ai bấm hot được nó phụ đặc nào đi đặc biệt bấm plan phụ đặc nào mình men bộ cô nam mình nè sang phép sang bong đi bộ cô nam mình nè chia bà sợ bà sợ ca khổ song từ sang tiếp sang món rừng bọn đang chọp tới cửa chọp còn thay vì bằng co tiếp đỏ co đang tiếp chế tân áp lại ở đó bằng đục được nè còn tại miền bắc bắc nơi tại đại chỉ cô cá miền nam rồng lì thì pro miền đông miền ca vẫn dùng bài phan tại đại đặc biệt giờ bậc ca miền đây sẽ điên lọp lọp nữa đã trộn bầu tức mà hai chốn từ tua tháng thì miền bắc nằm đi từ khoai kết trong bài khu tìm hot miền làm sao chỉ mê đến đại bổng phai mê đến bệnh thông phát này à đừng chào là bỏ chân cho bỏ đấy riêng dư dư tức là say bạc sạp cho bệnh tức là chả bớt tha chạy khó
bởi nhôm nay cái thái mê riêng nước trái á nhôm hiền bởi châu mô mê thamà đây bởi dây khá cho cha cái đăng phòng bùi nà chú đại bà gọt đấy tân đọc ai bê kì chập tới cái lái anh ghế rồi bởi dân nòm cái chú ta bỏ bởi hai tay chân nhôm miên bê khắp nhôm tự sạp thoa mê tê sạp cùng tha sạp nhôm sạp bạc bê đỏ mơ tờ bơ cái lãnh khắp bê đọc dây bê rương anh rương kia ọt dây bê rương dương rương kia sọ dây nó lạc khăn lại chân dương tình tờ nà chứ có gì nó chân lá cái đó sạp bạc cô lâm khơi hai bờ miên nà nà mùi tự xua tiền tự xua thầm bạch ủ thôi nà nà mùi vinh xuống rồi dương tự xua bỏ ngay ngồi bạch cao tiền đi mình đây thay nè anh ngồi bông dấu xa mà tệ lờ rõm tự xua dân bọn của bạn đây xa ra cả tiệc cùng trời xua đó mình trời mình xua ta mình mẹ bây giờ thầm nào đó mình trời cứ xua nó bị trời mong toàn đấy bắt đầu mình bị ca xua nó bị trời mong do cả tiệc ăn cùng trời để xua cho cả tiệc làm cả tiệc khác gọi trời cả tiệc có mình cả tiệc có mình có bị trời thà ở bị trời nó mong ở tại ba cái chọn bọn bọn cái trời mong lúc nào chặt bãi vì khó rồi rồi giờ này toàn đấy về mình men ban đây tháng slap khỏi cá tiệt còn mình trời mình cá tiệt còn mình trời trong dây thạch đu chật dớ nữa về ban ngọt ta ná thì vẫn đâu ta vo vo từ tiệt chứ vì ngọt say với anh chân bị sờ bọ môi được rầy sọ chứ nè chào sờ bọ môi trời bị tiệt mấy hai thằng ngọt mấy hai thằng rốt anh cua đang thả luôn ai nó bà như giống bà nhà sao mà tệ phiệt bà đó sạp bà nhà này ăn bà nhà này ăn mà tạ phiệt á hỏi cô chị từ đây toàn chào này hai bạn chạy rùm liền nữa bà đây chạy sờ một bán là mê đi nữa từ sau đây nó chỉ từ sau đây rồng lên vào đây trả sang một bạc rồng lên nơi mà hà phạt thảm chỉ từ sau đây đây rồng lên nơi tầm nào thọ mà triệt tật chỉ từ sau đây đây phải trang mê đến bách thọm hot hỏi trẻ non nơi từ tôi là xa thuộc xa thuộc xa thuộc nhưng mà dương trời riêng nó là dùng công mưa xa là vì mình cục giáng trẻ dùng nghề để dùng công ổn công toàn ổn cũng toàn phần màu xa ca rin sâu và dương chiều mà đúng chơi khâu gì tới dương con mà cho hai phò màu táo với dạng mạch đỉnh đảo lại còn mẹ tháo dây riêng sâu chẳng anh màu bị riêng bây cập bây nhà khi dây bị khâu bị thơ mưa này dây mưa khóc trời mạch rất bất cứ bị chẳng nhóm chả nà mừng là nhóm chả nà luôn ấy là cái bà khó mới chưa chả nà nhôm hiện tại bảy nhạt nhôm hiện tại bạc bảy nhạt mỗi nó nhôm bảy nhạt mỗi thà vì phục lộc bắt đầu bị từ này anh ấy chỉ tua mê nòng bạc bằng cả phục lộc giang là tham ăn năng xua bách từ lời nhôm phliem mỏng môn là năng say kì trời cho tham ăn bạn môn năng miên năng say kì cầm rốt à ê xua ấy giang tê anh năng miên tăng bị một liên cho nam tha cầm rốt của ai nhận nom áp ai nhận nom áp thà năng mê kế cho môn miệng đang sọc sọc trên vấp chẳng hạn sọc sọc bị phục lỗ miệng là tàu mà tàu vấp trên mò mò hoa tàu nó mà đang mai về thương mấy chứ vừa là bảo ừ về mai về rồi nhà tàu nó vừa là khá nhá bởi vì số thà tàu khát với ná thế chẳng không số ai vì dù ôi cái nhà chẳng là tỏ cho đỏ mà hay số thay văn vi vừa hay vì vừa là cái ra cái đây vừa là bà đau cái đây vì mình mua hạt mẹ đắng chết tha đó tôm tôm vần lên trên con lang nó trên ngọc đây là đang ai chào tôi bộ bị bụi tôi bộ đôi cả đám chào rồi chẳng à kẹp và xa nâng kẹp prang của khó khăn nè kẹp prang với thơ rôn xe kẹp và xa thơ rôn xe rồi họ đọc bằng cả bàn chỉ từ sau đây cho một cả cho một ấy nâng anh tua này tua nó ngọt mò chẳng có ta như luôn nó tế anh mò này sân đấy chứ đưa đi chùa là kia phân hôn quên nhá cầu biết bèn tới sọc xa nạp và tốt ái nha thì anh thấy với nhỉ nguyện dòng ạ ai ta mê đến prea phong nằm nên bồ chìa phong từ sau đây địch ách mà đồng nhau nằm nên bật tù luôn ở tuần đăng luôn ai khóc chẳng bao nhiêu này đang mơ nghe ca đến sâu về đang gồng trong cho hỏi ngọt chưa mà cha đã thệ này dục như chi mà cha đã thệ đăng luôn thể cái giặt một nhớ được miên dân việc dân việc dân việc rồi đang qua nhà về bạn dân cũng chạy bằng cái câu trời bạn tha tha tới nhiều khác còn khó này nè thoa giấy nó còn đang tha thoa bông giấy vậy nè nhưng chia ngỏ đấy tha thoa sờ bằng cà phê đang bông giấy bị sấy nhưng bị sệt nghe nhưng bị sệt đang tha thoa giấy bị sấy
nhóm nó còn nhỏ những lúc chơi với ấy họ chưa dây tầm rơi nặng đăng này nặng đăng tụng đồng dần thả và giặt và giấy chùm búa ca thì nó phụ được sáng thì nhóm mình men chỉ đưa nghỉ thì thôi mà đã là bỏ lo mối mẹ nghỉ thì đôi trả riêng nó gặp lại chẳng anh mẹ đó xì phía mẹ bỏ bà bạn đây nữa là bỏ nà chẳng anh cầu bạn bỏ này thôi mà đã lâm xa đây vì xì chùm đỡ vì mình đây chỉ ba lỗ vì to tìm tia mình cả lại bỏ ca đến sâu men còn để lên lên bao cả ấy mà mặt vì mặt chẳng sẽ đáp tạm lan ấy bay buồn thì tê dù mà liền sẽ nằm cho quạt mà đong ấy chẳng sợ chốn lại về mền chẳng ấy bà về nghề trong người lên tê chỉ bỏ lõi về đến phía cô tầm biên tê liền rồi mặt họt mà nơi tê nhung các bà bảo dưỡng từ đây ọt phải giáo chào nhung lý bà dưỡng mình liền khó cô từ đây chào đấy mình chẳng bà liền thoát nó khơi bạch ca bậy nào là chẳng dừng giờ nó mà cật rừng nhưng mà tham ác tỏ lòng một mình vẫn bình vô cho này phục vụ cho của mình vô cùng cả này dây tao nhưng mà vô lịch sân hà sáng xây tới chỉ sao mà tệ cứ chỉ là tập hòl sao mà tệ cứ chỉ quay quay cục dáng đại ca chính đau chân đại con trở lõm bàn phơi ca cùng việc làm miền lõ miền nó cọ miền xó miền khmer miền khổ miền tiệp miền anh miền kê là họ đòi miền tê và đa miền prom miền ca một phục rục phục phục rục phục phục miền sấy sấy thế này nhung vậy ta sấy sấy cục giang bao nhiêu gặp ngay đấy nhung sấy sấy cục giang nó chơi chặt bao nhiêu để nhung dùng qua gặp ngay để nhung than che than chó này lẽ khăn không chặt chặt bao nhiêu bàn cụ chênh than che chó bảo này bảo tự chị bảo để nhung cụ than che chó nó gai sầm tệ rồi đấy bảo này tệ ná chặt phơ lồng hô tam chấm bom đạt cái tự chị này tệ ná hai bàn cù vía chiến che trên cho nâng hai chỉ sa mặt tệ cứ chết là tập họ để ca trên bị chất con chật lõm nó ca cù vía nó ấy ô ta ho nhom ô ta ho mà cật thôn chứ nghe nhom lê thắm mà liên po mà cật thôn này đã mà liên po mới họ nhom chia mà thằng nhom chia hai tư cái trái bên tập bên đấy đâu bên nhom nhom mờ mờ quạt thì mình luôn nhom sạch lại mình dằng nhom mà đang chỉ rút sạch lại thế nhom tìm mối thằng than rút với mà đang chỉ sạch lại thì họ đang chỉ po lại thì bà đang chỉ tầm rộng ấy lại đôi kia nhóm bà này kia mà rung nó dạng này nè bà thật chị bà chỉ mó bà này mó chất phơ lùm hồ tới dọc ngay nó nhóm qua thành trẻ thành chó nó vì chán à nông hao chứ sao mà tệ nhóm tới một bữa nhóm nhóm Obama thì Obama thật tận mà có thôn mình trả đài bà miền bó ở miền lý thân á mà nhóm bà chứ bà tự đi đào nó bà sai tự đi đào vì chết tới nào tới nóng được nè và ta chân chỉ xây đi bây giờ họ lùng men đông thâm bồi nè nhung lúc tự bận ba đây chẳng đại ta lúc chăn đại ta lùng dây sẽ đây lúc tê sna đại ta cho mong đa cài lúc đại ta kẻ lúc lùng nghĩ đại ta mẹ đông đông thâm bồi trẻ môn con bầm nơi vô bốc nè vậy mà cái lúc chả ta đã một con đông ta nhầm phía bọn đằng bị đông thâm bồi chẳng mến ơi nè là dù cho lòm chắc ạ dù thà bây giờ họ nó quay qua nhầm này bọn đằng ấy ập miền xây sau thì cái đất cùng chơi nè đập cái đất cùng chơi cái cùng đằng này với tờ cho họ tới tha mình mềm tê nhung riêng cai bờ lộ mách dương chóng ạ tầm nọp bọt ấy rộp bọt riêng cai nó tầm nọp rộng nhô chả ron ta say ta xa ta xa vì cần trả vì tiên mách vì bắt đo ai khơi chất năng rụt mà râu à rộm nhằng bạch mách đô chương chắc nà bàn tay xây đại chỉ tu thẹ chân ai củ viết chân chỉ xây xây nó vì ớt miên tầm đó bàn tay chất bỏ lúc thơ lâm hậu để dương này lúc khơi lúc lưỡi chắc này nhưng bàn bèo hôn miên bị bạ đấy bà đào lót có biết bị bạc cái trận này ô lâu viêm toàn tới na trận bọn lâu nơi ta che ro tăng ngày chẳng nay đâu về giống lục sai rồi này ta mình chẳng này lư đài ta cái chi lục đài giống nó từ tua giống bị bạc cha bọn lục đài ta quan tay sẽ để cô viết mấy ăn liền nè tại giống ăn giống này nhung à cha của sao là mấy của phơi ô thôi nhung đà rất là cái tiền gặp liền nhung mà đấy nó cào chỉ bị cam cha na mồm đang này bị buồn nhung tiền kì đà đã anh chờ nó cũng sốc sốc thấy cái tiền anh mà gặp liền nhưng à cai bây giờ để tôi cái tiếp hai tôi dùng cái ấu nè à ca để riêng cai bây giờ không cái tiếp hai tới bằng cả ban chỉ phát sợ chất bây giờ hệ cộng tới từ tôi là rom đến cái hai tháng chất rom nó bị bạ ca lang hỏi đó chất từ tôi giờ nữ bị bạ à rom
hỏi cái ban sơn là mọt than này anh đang cái hai than đất thả róm ai trong chất bao dương tại ban cái tiền học không tới ngà nên chỉ cần tham ấy toàn đấy nên dây dáng dây dáng anh dây bẹp quan là hệ tổ cả chất nhóm đại diện hệ tổ cả chất bờ miền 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 bẹp quan là thành hồ dây được nó miền bẹp quan là thế miền tận điện lại đấy xây tới hệ tổ cả hệ tổ cả sọt lên luôn nó ngay trong ngày ra nhà mình vô là hệ tổ cả thì ngày nay lục ru bị thua nơi đây ta toàn giấy à hệ tất cả tụng mà đồng thần cho nên à tham gia mấy nước đối hạ với đôi chỉ bình thường nhiều việc hệ tất cả đây nè bị bạ cái chất là mạch group khnết tai miên bị bạ cái chất nhưng mơ prà ra hòn mơ nhung ủ thò lục đá đá tới mà tôn này nhưng ủ thò thì gọi ủ thò prà ra hòn mong một buồn bẩn bạ đấy cái khăn lỗ ấy cũng đó người ta khơi như khơi có đại ư mong thì cũng nôm chả khơi trong ngày nào mới được buổi sọ mới bụng có tụ bay luôn từ những cái bờ lúc này cá món mình cá thì bị cam này để chặt tạ tay món này bị các bạn đó chọn chướng sang láng mình bị chặt lại cam này những rô bò lúc mình cá thì bị cá ta bị bại mình chỉ phò lại đập về chặt bò lúc mình toàn là lốt này nè được lương để che lau chứ nè đập về pa bạch tới riêng cái lúc được thì dương này bắt đầu là rom về miền tây say bắt chu là rom bắt chu đụng nhồi từ mấy từ tam để chặt khô các bạn lại bị đâu còn trạ chặt nó cầu vấp máu mà tụi tôi đấy ai trong ca tụi tôi đấy chặt sai ở rong cái tàu biển nó chặt sai ở rong chặt này có phong tụi tôi giống nó bị bạ toàn đấy nhá chặt không bình nhiên năng sao tụi bình nhiên năng khiên là bình nhiên năng là ná của miền bè rong của miền ai vậy để bị phái nhá trong tháp của tôi bị lục tụi tôi giao rong chẳng hết ở miền ấy tiệt về miền tường đôi giống là giống che tường về miền là che thay mây tiệt phải khóc đi ta nè đó bên giáng bán thì dương đấy và tọa bị miền ca với tọa bị miền chất sao bị bạ rồi hay bị bằng cá chỉ cam tham mây à trong tận năng hát đại bị phục lô sầm rạp dương việt chạy cho mền dương ca chỉ muốn một sang cam đó bây giờ từ ca tê và đam mê prom tới cả lại nó cả lại sau ý. Từ sau ta mà giang giống bọn anh từ sau ta mà giang sau sau mình lập chẳng lại bộ hỏi bây giờ từ nửa rỗi từ sau đó sau bởi anh sau quá vì tơ bà rồi vì miền mọc cao đi chứ đi ở miền sạt na sạt ở miền sạt na mũi hà ta sạt sang ở miền nam mũi sạt hà sạt sang anh cứ từ đây chụp đấy à cả bậc cao về thành sạt này sạt sang anh đi sạt sau từ đây lọp lọp miền tập bộ này lọp trên đầm ạch bàn chạy không trời bàn à tham à prui miền tên prui ở trong than dây khi sạt bàn ấp sạt quạt mưa sa như nó quạt thay như miền tập khu miền tập ấy lấy qua làm trai say say chẳng ai chơi chẳng nó biết ai gì bị du lạc cả sập ngay mẹ từ đây sập sang sập sau bởi ai miền ta sáng á này ô thon nơi mình sáng á sang ô thượng bồn thượng bạc tụi tôi mong ngọc pro tới tất cả chỉ là rỗ sau lo hô bữa nay cái tôi thành su lo hô bởi ai sau lo hô nó sau tôi bị chọp vậy sau bị đụ bị bỏ bỏng mình phải nó biết là giống bữa sau lo bộ bộ ai sao ấy miền tây vậy miền nam vậy tha bộ ăn giang ấy nhom sát cát không phốp na cái đau chỉ tua sát sai không sát sang không vậy bây giờ sát đạo cũng thôi bởi nhom cạn là rồi chứ nhỉ cả nơi chỉ mà đồ không cho bài cho co gây dựng đây chẳng á người ta sẽ bập nó bỏ đặt bàn nó chỉ dấu à rồi về ngọn pro thức đây đâu từ đây phóng cái đồn cha đấy nó đây ốc nhà ấy chỉ dấu à và anh rồi về ai ngọn tới giờ bên bàn là trời có đồn cha từ đây chào cũng chào sân chạy đây kê luôn nơi phong tới người ta bài ngọt nữa rồi sau đây sẽ bài miền kia vậy vì còn bài chỉ sẽ bài ngọt kia nhưng đừng nhung châu kê thì quê chứ nghe nhung châu tôi mình anh sẽ bài ngọt nhung mình anh cốt bài đấy nhung miền nhung nào lọp châu đấy nhung châu này anh sẽ bài đấy tại miền kia đừng còn bài vì thay một chiếc đất miền kia chẳng đôi khi đây này nhôm ca sợ bài miền tây khác miền kê bạn sợ bài miền to miền chạm bài to kê nhôm miền dương không miền kê không sợ bài chuyện là miền dương tại nhé bảo vật tây môi nhôm ca chuyện là miền nhôm không thôi đẹp xinh xinh miền bắc bạn sợ bài là về nhôm chi diêm do priệp nè tôn chi đấy luôn là khi ai đọc một hay nè sợ bài dậy trên bị tiền mà đong này nơi cái chàng cò là nè sọc chi luôn nơi buồn nơi không có tụng sân tự chạy của tự chạy mình phải giao sĩ tự chạy
ta chạy ta khăn ông chênh vào cái cục đồng ớt ấy chẳng ôi chạy ta rùa cao đấy ọt dù lắm chìa rùa cao đấy thầm sao ngay mất con bây ta mập quán chi hay là ai là bình ta nào của bà này bên nào cái đó rương xây thế tình cà phê phạc này cái liệt là vòng vọt tam thân nó có mọi ta lan cần tới công tập kia cái đó bàn đại khuyên tôi phải giặt hắn ấy phải giặt cái plon cái này plon ấy chào là plon ấy chào hình xôi khởi thông diễn thôn thôn phai bộ bên đó miền lôi gì đó miền này plon do đó phai bộ bên chặt xám rồi bao lâu không chia bao kiện và rồi nhôm tro nhôm miền tro nhôm thừa cọ thế đó nhôm tại đây buôn một dân tại chị ạ bài chăng ngành được tu tập cọ miền ấy có miền này bởi thà lâu châu hàng hàng cái na để miền đại diêm mở bị cái tập xe châu tập non tàu đi rung xây chứ đang tập đằng giang ấy tê lục ơi mà khuôn ai chỉ đẹp ai cho đầu tọa bàn nó bằng cái tập ma tập hiệp châu luôn là tha bị bà chui bẩn chui đẹp xây xây nhá ở mai giờ nó miền bàn on hiệp phong cà phê thập tây chiến on hiệp tư bà đẹp sọc rô xô on hiệp tư bà hai cái đi về bài nhá sợ bài đôi bật tê bật tê nơi bọn asi nơi asi nơi asi anh dưng bật tê đây cái chặt tổ thạc xe của san nên cái tê quỳ này còn là cái lạnh phạt cà phê bao bia nó cái lạnh đạ lan đại bia nó và phần liên tục bán lọ nè tập phạt cà phê chúng ta phạt men đôi dương một play play nè phạt cái to là nghe cho sao thưa cái tê với tập bố lôi với bà hai cái nè sao khóc sao nơi khởi nhập bây giờ tên trong ngọn nếp rô bà nam chứ mà ngay cuối dây thoa phạt cà phê lên thoa bóng cái đấy sọc bà nà thế mà miền cà phê với dây thoa nhôm bị bị máu không họ đấy nhôm về tháng ngày miền bài miền ấy chẳng đã bây giờ chặt chay giờ cầm nót tập thể thao rồi nói tập chơi nhẹ nào nó cùng cá ở tới giống rồi tập cái này ai đó nhẹ cọ cái họ tập răng đầu bê lên ấy cũng phải đầu sờ bài cả một kềm kềm đấy các bạn cả liền bọt bằng quan tham à chồ một mình bị nhẹ nó hơi nó chạm vào đấy nó bị đề à cả nát cả chạm nó bị cả nát cả đề giống còn cho tập cả cái này là bằng quan cả đá thay cả đá bằng là bằng tí đề hơi rồi rồi bây giờ rồi rồi đã xong gì mà chuyện đặt tương nặng sọ nặng cả đá đang chạy chạy bàn này nó nhận đề mới từ ọt bài ọt xong quay mên tên cơ tức bật tế dương bảo bàn năng còn khua nào bà nói bà chia chân tên tên chẳng chia dương dương tạch đầy dương bà đang bà dương lây lâu cái cất cú ngọt nghe chui mưa cái thứ mà cô nào viên chẳng sao nó chỉ là máy à dương viên trình hạt bọ phong ấy phong định lộ bộ kham định mà hay còn đời chẳng chẳng cần mất cất tới tròm rô tỏ sạc tụi mình bạn là nhôm bạn đang sẵn đó đo na đo này vậy ngày nay tham ma có đo nói nhôm chạp bài ban thả quay tới chỉ sao mặt tệ sai nâng bàn thay một pi sao mặt tệ sạch chạ nâng và tọa mó để dây âm pi bò được mặt là sạch chạ nói dương tâm preb kia một đồng tiền và tọa mó dương tâm dây thay ta phụ dương luôn nơi không ở về và còn hãy cố ăn ở vật chẳng bệnh bạn đang tới cho nhôm bạn đang tới cho chăm ngày cao thì mình thay tiền và tôi liên quan cùng ngày này liên chú hệ để gian sao mẹ bạn tiền.